Kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili sikatshonyane. Fani nezinto ezini. Kodwa usazi kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Right, imizuzu nje A5 emva kwetsibi ka-8 o'clock. Mandithathe lithuba Mr. Gola ndikwamkele enkqubeni. Uyawuzibulisela ke kumphulaphuli wesikhululo iVukani Community Radio, ingakumbi ke lowo wonquthu lwe-breakfast. Bendicela nje uzundilayitele nje ibhayikhi yakho wena Mr. Gola. Yes sir, Nkosi Jola, mandizibulisele kuwe, ndizibulisele nakubaphulaphula beVukani FM. Sibulele ithuba nisipha lona silisebele zemfundo. Alright, ndiyaqonda wena Mr. Gola pha kukho la official oversight ne-monitoring visit izabe isenziwa ke ngu-MEC uMr Gade ke phaa eNtsonkotha Senior Secondary School apha ke kwisithili sikatshonyane. Ingaba xa kuthethwa ngale oversight and monitoring visit yintoni le kuthethwa ngayo kanye kanye? Ngamafutshane Jola, ngamafutshane xa kuthethwa nge-oversight ne-monitoring ngololu lwakuthi ithetha ukuthi umphathiswa uzabe etyelele esa sikolo iNtsonkotha Secondary School. Phaa okubalulekileyo okungamandla kunee-projects zezakhiwo eziqhubayo, kwakhiwa iindawo zokuhlala kulungiselela abantwana baseNtsokotha uba babe kufutshane kunesikolo kwaye bakwazi uba babe kwimeko ekhuselekileyo. So i-monitoring ke ne-oversight enziwa ngumphathiswa kukuhlala phantsi abe nodliwano-ndlebe namagosa nabakhi nezi-stakeholders phayana, amamele ukuba zintoni eziqhubayo ngesesaa sakhiwo, sithini iskopu saso, ithini into yexesha, bazawugqiba nini, zintoni iingxaki abanazo, yintoni abadinga uba i-department ibancedise ngayo. But also because kune-time frames ebezinikeziwe kule project also, umphathiswa so funeke aqiniseke into yoba yonke le nto yenzekayo kule project ise-within la time frame, ise-within la budget ibinikezwe yona, ukuthi ngamafutshane Jola konke kusahamba kahle na ukulungiselela ukuba esi sakhiwo sibe sigqityiwe sikwimeko elungele ukuba kungahlalwa kuyo. Alright, bendike ndabona into yokuba kule visit ikhoyo unqaphambili wezinto ke kuzabe kujongwe kuzo it's also ke ukumonitorisha noku-evaluate so as to improve i-education system. So inoba ke besides ukujongwa kwe-infrastructure nezinye izinto, zeziphi izinto ezabe zitshisa ibunzi okanye ezibaluleke kakhulu ezizabe zijongiwe ke ukuqinisekisa into yokuba ngaba ku-attendwa kuzo ku-improve i-education system le? Njengoko eqalile eJola umphathiswa sukela kuqale unyaka nayizolo njengoba ndithetha nawe besingapha eMqanduli kwindawo ekuthiwa kuseNgqwanguba kwisikolo iGqubeni kunye nesikolo iMilton Bekela, njengoba namhlanje nje sizawuba lapha eNtsokotha. Eyona njongo ke msasazi nabaphulaphuli kuqiniseka into yoba isiseko sezemfundo sisame ngohlobo ekumele sime ngalo. Abantwana bayazifumana iincwadi, abantwana bayafundiseka, ootitshala abanele esikolweni, yonke nje imeko, let me just say i-administration yesikolo ikwimeko ebekumele uba ikuyo ngokokomthetho nomgqaliselo ka-education. But also enye into ebalulekileyo kukuzama ukuba ku-identify ii-challenges uba yintoni enoze ibe iphazamisana nekamva lokuqhubeka kokufunda kwabantwana besaa sikolo okanye baseMpuma Koloni in general. Ibe ke ngoku isebe libeka iimeko zokukhawulelana naloo micelimingeni. Umzekelo endinothi ndiwubalule nje othi qatha ngoku esimane siwufumana kolu hambo, uyawurealize into yoba iincwadi nee-textbook yonke nje into engulena teacher support material sayidilivarisha ngoNovemba msasazi kwizikolo zonke zase-Eastern Cape. Yagqitywa on the basis of enrollment numbers ezazikhona ukulungiselela ukuqala kwalo nyaka. But siyafumanisa silisebe uba kwizikolo ezithile phaa naphaa
amanani emveni kwala amanani ayefakiwe zizikolo aye atshintsha because abazali nabantwana bakhona okungona bazocela indawo yofunda ngoku ngoJanuwari. Now uxanduva lesebe ke even though ingeyonto siyikhuthazayo kuqiniseka into yoba nalo ofike late ikamva lakhe malikhuseleke akwazi uba aqhubeke afunde. Ngoku i-department ndithe kanje nawe ibhizi nee-top up arrangements ze-LTSM kwizikolo apho kuye kwakhona into ezifana nolo tshintsho olunjalo. Zizinto ezinjalo ke msasazi ezinye zezinto umphathiswa ahlangana nazo kule ndlela esizama ke uqinisekisa into yoba noba kanjani siyakhawulelana nazo. But okokugqibela msasazi umphathiswa usukela waqala eofisini waqala iphulo lokuzama ukuba a-intervene kwi-situation zabantwana abahleleleke kakhulu kwezi zikolo. And throughout the years and even yesterday and today uzawuyenza ke loo nto yokuqiniseka uba uphathela abantwana izihlangu. Ingakumbi abantwana abangakwazi at all uzi-afford ezi zihlangu because unoyicinga msasazi into yoba ipere yezihlangu ranges just around 300-400 for isikolo. Amakhaya aphila nge-350 inyanga yonke. Kukhona abantwana, kukhona abazali, and sometimes families are bigger than we expect. Kube kukhona i-350 only le karhulumente. Now xa uthi kulaa family umntwana makangazi esikolweni engenazihlangu, makangazi engena-uniform, ngeliphandle uthi kulaa family mayikhethe ukuba le 315 kongurhulumente mayithenge izihlangu zomntana zesikolo okanye makungatyiwa inyanga yonke apha esikolweni. So zimeko iifemeli zethu eziphila phantsi kwazo ezi. Yiyo loo nto umphathiswa waqiniseka into yoba uya-intervena kule situation. With each school esiya kuso ufika phayana ashiye iipere eziyi-100 per school ukuthi at least inani labantwana even if ayilo nani lesikolo sonke kodwa abona bahleleleke kakhulu kunabanye bancedakale. Yiloo nto azabe yenza also umphathiswa phaa today. Alright, sibulele kakhulu Mr. Gola. Ibizuzu nje 12 emva kwetsiphi ka-8 o'clock. Ndibonile ke into yokuba as a part of la initiative ka-Back to School uzabe ke emotivate nama-grade 12 nakulena ke busoyikhankanyile yento yokuba kuzabe ke kugqithiswa nge-100 pairs yezihlangu ke to abafundi abasuka kwi-disadvantaged backgrounds. Zii-initiative esizibulela kakhulu ezi Mr. Gola. Sibulela kakhulu ke napha ku-Department of Education kuhlala ke nisithi gqolo ukusityelela ke apha ephondweni ukuqinisekisa ke into yokuba ngaba noko inqanaba neqondo lemfundo yabantwana baseMpuma Koloni nekamva labo liqaqambile. Sibulele kakhulu nje just ukusikhumbuza Mr. Gola phambi kokuba ke sikukhulule kuzabe kudityanelwe phi kanene namhlanje u-MEC uzabe visit phi? Uzabe ephaya eNtsokotha esikolweni msasazi, yonke into izawuqhutyelwa phaa esikolweni. Umhlaba kaThonyane ungumhlaba esiwuthanda kakhulu singurhulumente waseMpuma Koloni. Zezinye zezikolo ezicontributha kakhulu to the excellence oyibonayo ye-matric results zase-Eastern Cape. So therefore asikwazi ukushiya ngasemva, funeke siqinisekile ukuba zonke ii-regions zethu, zonke ii-districts zethu ziqhuba kakuhle. Hence angeke akwazi umphathiswa uba afike esikolweni angathethi nawo ama-grade 12 at least ukuzama nje uwakhuthaza ukuba eko ihlala ingundaba-mlonyeni bafikile kuyo nabo ngoku. Mabenze njani uze bakwazi uba bayilungele imeko yoba baphulishe through nabo bapase ugrade 12 baye phambili namakamva wabo. Alright, nje usikhumbuza wena Mr. Gola amaxesha ame njani kule nkqubo yanamhlanje? Ixesha msasazi kuzawuba ngu-10 o'clock phaa esikolweni. Iyawuqhuba ke inkqubo for the remainder of the day. And ilali labaleka eligama nkosi yam. Kodwa ke I think abantu balapha eKomani bayayazi iNtsokotha ukuba indawo ndilibele njengokweli gama lali kuya kuyo. Kodwa ke ikulo mhlaba kaThonyane nayo. Xa uya kulo mhlaba welicala leDordrecht iparts ebukufutshane nayo
ngo-10 o'clock umsasazi ixesha lokuqala. Alright, masibulele kakhulu ke Mr Gola. Sininqwenelela konke ke kuhle kwinkqubo yenu yanamhlanje. Masibulele kuwe Jola, sibulele kubaphulaphuli bevukani FM, sibulele ngethuba enisiphelona, enkosi. Alright, ube nosuku lomyoli. Ibingu Mr Gola ke lowo, isithethi se-Eastern Cape Department of